Feiers jo dëst Joer dann deng 70 Joer. Muss een dat ëmmer soen, jo? Oh mei, oh mei, ok. Wa mer vläicht ee gutt Stéck no hanne ginn an der Zäit, ech mengen déi éischt Kéier wou s de den Orchester dirigéiert hues, dat war meng ech 1995. Wéi hues de dech deemools dee Moment gefillt, wéi s de déi éischt Kéier virun deem Orchester stungs? Ech war gefrot ginn, fir eppes ze schreiwen. Dunn hat ech eppes geschriwwe fir Jazzband an Rockband an Orchester. Mee op mengem Plang war ni dirigéieren. Ech hunn zwar Big Band dirigéiert, mee awer ni Symphonieorchester. An dunn hat ech do ee gefrot, deen eigentlech sollt dirigéieren, mee deen hat ewer ni mat enger Band zesumme geschafft an du war dunn e klengen, wéi soll ech dat soen, et war nit esou gutt gelaf an der éischter Prouf, wéi mer geduecht haten. An dunn hat ech scho gemengt, ech hätt alles verkéiert geschriwwen. An du seet den Här Koch zu mir an der Paus, Gast, firwat dirigéiers du nit? An ech gesot, ech kann dat nit. Ech hu gesot, oh, wa mer scho mol en hätten, deen Takt géif schloen, dat wier scho schéin. An esou sinn ech eigentlech déi éischte Kéier fir den Orchester kommen. An do ass och den Här Koch, dee mer ganz vill gehollef huet duerno, well ech war wierklech nit gewinnt, well wann s de Big Band dirigéiers, dat ass direkt, an den Orchester ass ganz aneschters. Ah jo, dat, dat war natierlech absolut gäil. Dat ass esou eng vun deenen absoluten Héichpunkten, wéi ech gefrot gi sinn, ob ech mat de Scorpions dat giff maachen. Du hunn ech gesot, Geet et mat Iech? Mee dat ass eent vun deenen absolute schéinste Momenter a mengem Liewen, wëll déi Leit, ech sutz mam Schenker, sutz ech nach den Dag virdrun am Bistro an dunn huet hie mir gezielt, dat en elo nei Säiten huet fir d'Gittar an dee Plektron gebraucht. Dat heescht, déi Leit, déi waren och total an der Musek, wëll déi bräichten nit mat mir ze schwätzen an déi si Multimillionär An déi hu mat mir absolut, an duerno hu se mech gefrot, ech hunn dunn och Stécker fir si arrangéiert spéider, an ech hunn eng Kéier mam Matthias Jabs, mam Solo-Gittarist, hunn ech och eng Kéier eng, hien hat eng Filmmusek geschriwwen, do hunn ech dunn d'Arrangementer fir Symphonieorchester gemeet, mir hunn déi bei mir am Studio hei zu Lëtzebuerg opgeholl. An ech war op senger Hochzäit, ech mengen seng drëtt oder seng véiert, mee et war Rock'n'Roll, dat kënn ech iewer soen, dat war eng Party. Et ass u sech zustane komm bei der Fête de la Musique. Ech hunn nämlech vun no 95 all Joer um Knuedler ee Concert gemeet bei der Fête de la Musique mam Orchester. An do hunn ech dann ëmmer versicht Lëtzebuerger mat anzebauen an enker Filmmusek, enker Rock, enker, mer hu wierklech vun alles gemeet. Mer hunn esouguer mat de Läb geschafft, mer haten, mer haten se alleguerten enker derbäi. An et ass mir drëm gaangen, fir dem Lëtzebuerger Publikum eis Lëtzebuerger Museker och an enger anerer Form ze stellen, well dat ass iwwer esou e bësse wéi wann s de eng Medail kriss, wann s de mat engem Orchester kënns schaffen. An si, dat ass och gutt fir hire Curriculum gewiescht. An mir hate jo ëmmer d'Bud eigentlech gerammelt voll. An dat huet sech dunn esou installéiert. An dunn, wéi d'Philharmonie opgaangen ass, huet dunn den Här Naske, ass dee komm mat där Pops-Iddi. An ech hunn dat natierlech zimmlech gutt fonnt. Am Ufank war dat e bësse méi komplizéiert, well do sitzen nach där aler Hären dran, déi eigentlech meng Professeren nach waren am Conservatoire. An do bass de dann de Gast an da bemol stees de virun hinnen an esou weider. Dat war heiansdo nit esou einfach, mee et ass ewer ëmmer gaangen. An dann ass et jo ewer och esou, och déi Leit am Orchester, mir nennen dat Rampensäue, wann et da bis drëm geet an d'Publikum ass do an déi fänken un ze klappen an esou weider, Da ginn se alleguerte Gas. Mä häss du geduecht, dass et déi Serie, well déi besteet jo eigentlech ëmmer nach, dass si esou laang wäert liewen? Jo, ech hunn ëmmer dorunner gegleeft an ech mengen, mir mussen och frou sinn, well mir musse jo kucken, dat d'Publikum och erneiert gëtt. An op Popsconcerte komme jo och mol aner Leit kucken, déi nach ni e Symphonieorchester gesinn hunn. An ech hat esou vill Jonker, déi och komm sinn, déi da bei mech komm, Oh, dat ass jo awer gäil, e Symphonieorchester. An ech hu gesot, Ma da gi mol eng Kéier Beethoven lauschteren, dat war e Punk. De Mozart, dat war nach méi e Punk. Ech hu gesot, Setz iech einfach mol dran, setz iech an déi Zäit dréck, déi waren och hirer Zäit viraus. A wann ee gutt kuckt, vill klassesch Musek ass geschriwwe gi fir drop ze danzen. Dat hu mer jo och alleguerte vergeess. Elo sëtze mer all esou ehrfurchtsvoll. Ëmmer am Sall. Mee Musek ass fir ze genéissen. Musek ass einfach fir, wéi soll ech soen, ee Moment fortzefléien. Do kënnt mäi klengen Emotionalen eraus. Ech brauch do de Kopfhörer nit, ech weess genau. Thank you so much. Allow me just to say We did this all in Luxembourg. If you ever pass, you know it's between Germany, France and Belgium. Don't pass, it is so small. Thank you the orchestra from Luxembourg and thank you the Philharmonie. Thank you. Jo, et ass schonn ugaangen, wéi ech d'Nominatioun kritt hat mam Angélique. Dat war mir schonn duergaangen, well dat ass eppes, wou ee souwisou ni dru gleeft, dat ass jo esou, esou wäit ewech dat. An du war ech dann do An du sutz ech mam Angélique am Sall an hunn ech zu him gesot, Hei, du hues der jo schonn zwee kritt, wéi ass et, weess de et, kréie mer eppes oder gi mer direkt e Patt drénken, well dat huet jo kee Wäert, wat mer elo hei alles duerchmaachen. Gesot, Du weess et wierklech nit. An du koum de Moment an du se sings an du seet hatt zu mir, Komm, gees du mat op d'Bün. Dat hätt hatt och nit bräichten ze maachen. An wéi soll ech soen, et ass ee Moment, wou s de eigentlech nit esou beschreiwe kënns, dat geet och zimlech schnell eriwwer, dat ass e bësse wéi e Concert. Mee duerno op der Afterparty an esou, dann fänks de dat un ze realiséieren. A wann s de dann am Sall bass mat den, och an op der Afterparty, wat soll ech soen, mat deene Gréisste vun deene Gréissten, an déi schwätzen da mat der, wéi wann s de zu hinne giss gehéieren, dat ass dann esou de klenge Jongendram. Here we go! Ech hunn en Jazzdepartement opgebaut am Conservatoire, wéi kee Mënsch vun Jazz eigentlech geschwat huet nach hei zu Lëtzebuerg weider, wou et der ganz wéineg waren. An du hunn ech mer ëmmer gesot, mir musse jo deene Leit och eng Chance ginn duerno. Et geet nit duer ze léieren an da ginn se an d'Ausland léieren an dann, wat ass dann? Well mir hunn einfach den Nodeel hei zu Lëtzebuerg, datt mir op engem klengen Territoire sinn. Dat heescht, du kënns keng Tournée maachen, wann s du dräimol gespillt hues am Joer, dann huet all Mënsch dech héieren. An duerfir wollt ech ëmmer deene Museker wéinstens eng Bühn ginn, wou se eng Kéier viru vill Publikum déi se och vläicht soss ni an e Club oder an e Bistro giffe lauschtere goen. Jo, dat si meng Divaen. Mir hunn äis richteg gutt ameséiert. War e Moment, wou ech konnt de Leit och déi verschidde Saachen enker, d'Etappe vu mengem Liewe vir. Weisen. Dat Schlëmmst war fir mech, wou ech selwer hu missen Trompett spillen. Da hues du dirigéiert, da muss de kal Trompett spillen. Da wéi ech déi zwou Saachen eriwwer war, du war ech erëm total relax. D'Angélique ass einfach d'Mamma, d'Obé, d'Maggy, d'Morgan G, de Kyle, de Lee aus China, den David, de Rom, de Rainer an dann déi Jonk, de Jean-Jacques. Et ass einfach Spaass gehat fir mat deene Leit, well ech schaffe jo mat deenen déi ganzen Zäit. An ech mengen d'Leit hunn och gemierkt, datt mer, et ass nit Business. Mir verstinn äis och gutt. War déi éischte Kéier, well mäi Papp huet ëmmer zu mir gesot, Wou kënns du Musek maachen, léier eppes Ordentleches an hei an do. An hien huet glécklecherweis dee Concert 95 nach konnte matgesinn. Dat, dat war fir mech zum Beispill dann een emotionale Moment. Deen aneren ass héchstwahrscheinlech Scorpions. Dat ass schonn hefteg gewiescht. D'Angélique Kidjo, well ech laang gebraucht huet fir ze iwwerzeegt ze kréien mat Orchester ze schaffen, well zu mir gesot huet ech wier verréckt fir dat afrikanesch Musek mat Symphonieorchester. A wéi mer dat déi éischt Kéier gemeet hunn, an duerno si mer jo, ech weess nit wat, eng 60, 80 Concerte mat em duerch d'Welt gemeet hunn, an wéi dat ukënnt, soubal wéi hatt op der Bühn steet, da soen ech, Musek verbënnt, dat sinn déi schéin Momenter. Villmools Merci. An do hu mer nach eng kleng Iwwerraschung fir iech virbereet. Hoppla! Salut Gast, c'est Morgane, je voulais simplement te souhaiter un joyeux anniversaire du fond du cœur. Je te fais des gros gros bisous et c'est top de te connaître et de bosser avec toi. Darling, happy birthday. You know that I always have wished you all the best and I only hope that you can go on as you are. Congratulations for all that you've done and all your accomplishments. You know I love you. Bye. Happy birthday, Gas. Wishing you the best today and always. Thank you for inviting me to be part of your birthday concert. Take care. Moie Gast, so elo ass et 15 Joer hier, dass mir eis kennen, dat muss de mol virstellen. Fir mech fillt sech dat eigentlech esou, wéi wann ech dech säit ëmmer kennen. Ech war 12 deemools, oder plus minus. Läis, deemools hat ech zwar nach kee Baart. Mee du has awer nach ëmmer keng Hoer deemools. Wënschen der alles Gutts fir de Gebuertsdag an soen der villmools Merci fir alles wat s de fir eis gemaach hues. Gast, alle Jahre wieder und dieses Jahr eben besonders. Alles Gute, alles Liebe, dans Chinois, alles Gute. Salut Gast, euh, je voulais te souhaiter déjà merveilleux anniversaire pour tes 70 ans. Ça fait presque 40 ans qu'on se connaît et je crois que tu peux encore continuer pendant 40 ans à l'aise euh, sans problème. Je crois que tu vas y vraiment y arriver. Et regarde ce que j'ai mis pour te faire plaisir, mon t-shirt, hein, c'est pour l'avenir. Salut mon bon gast. Happy birthday. All the best. Oui, ça fait rien, on avance. Je vous le redirai le 13 août. Wann elo all déi Gebuertsdagswënsch do héiert, ech mengen, Dir hutt esou vill no och musikalesch Partner, wéi fillt Dir Iech, datt si esou verbonne si mat Iech? Ma wëll mer zesumme geschafft hunn. Mir hunn eis geléiert appréciéieren een deen aneren. War nit ëmmer einfach. Also bei äis ass et nit, also an der Musek ass et nit aneschters wéi an engem anere Business. Mee mir hunn äis ëmmer fonnt, wëll d'Musek geschwat huet. Mir hunn, et ass nit ëm den Ego gaangen, et ass drëm gaangen, wéi kënne mer dat do elo am beschte maachen. An dann hu mer eis nach all, no all Concert, och mam Kayl, do sinn ech mam Kayl och schonn, ech weess nit, 50, 50 Concerten ënnerwee, Da stellen ech nach ëmmer d'Fro, Ach, solle mer nit dat do aneschters maachen? Wat mengs de, solle mer nit do nach kucken? An esou. Dat ass esou schéin. Du hues zwar nëmmen 12 Nouten, mee du kënns déi onheemlech dack ronderëm dréinen, he. Villmools Merci, Gast, dat war et. Merci! Freck, dat war awer elo seriö, dat do alles. Ah.